Membuat obat batuk alami. Sediakan 1 buah jeruk nipis yang masih segar. Satu saja. Nah, dibelah seperti ini. Dibelah. Kemudian sediakan madu secukupnya, sekitar 1 sendok makan. Madu dengan jeruk nipis dijadikan menjadi satu. Diperas jeruk nipisnya seperti ini. Diperas airnya, kemudian diperas lagi sampai keluar airnya. Semuanya diperas. Setelah itu madu dan jeruk nipis diaduk hingga rata. Kemudian bijinya diambil, diaduk terus sampai rata. Sampai menyatu semua. Ini adalah obat batuk alami yang sangat menyehatkan. Ini bisa diminum pagi dan sore bagi teman-teman yang sedang batuk ya. Cukup dengan jeruk nipis dan madu, batuk jadi sembuh dan sehat tanpa obat-obat kimia. Karena obat-obat kimia sekarang kalau dikonsumsi terus-menerus tidak bagus untuk anggota tubuh kita. Selamat mencoba, semoga batuknya jadi sembuh. Oke teman-teman, terima kasih, selamat mencoba.